Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны иҟоуп Сириатәи Арабтә Республикеи Ареспублика Сербиеи Лугансктәи Ареспубликеи рҟнытәи аделегациақәа. Иахьа имҩаԥысит атәылеи апарламенти адәныҟатәи аусқәа рминистрреи рнапхгареи дареи реиԥыларақәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа идикылеит Сириатәи Арабтә Республика Жәлар Реизара адепутат Санаа Абу Заид напхгара зылҭоз аделегациа. Дара уаанӡа имҩаԥыргахьан аиԥыларақәа жәпакы, ирылахәын Аиааира амшныҳәа иазкыз аусмҩаԥгатәқәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Сириатәи Арабтә Республика аҟны атеррористцәа ирҿагылан аибашьра ӷәӷәа шцогьы, атәыла аиҳабыреи апарламенти рхаҭарнакцәа адәныҟа-политикатәи, аекономикатәи еимадарақәа рырӷәӷәаразы еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа ирҭаауеит, дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны. Сириатәи аделегациа иалоу бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, ҳара ҳазгьы ишхадоу атеррористцәа рабашьраҿы Сириа анапхгара риааира. Мы хорошо знаем о тех процессах, которые происходят в Сирии. Для нас очень важно, чтобы справедливость восторжествовала. Много невзгод привнесено в жизнь Сирии, и не только Сирии. Те процессы, которые имели место быть на севере Африки, в Ираке, это звенья одной цепи. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит, уажәы Сириатәи ар иаадырԥшуа ақәҿиарақәа агәыӷра шҳарҭо, иаарласны ареспублика адгьылҵакыра зегьы ахы иақәиҭтәхап ҳәа. С удовольствием отмечаем то, что меняется ситуация в Сирии. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит Америкеи Европа мраҭашәарахьтәи аҳәынҭқаррақәеи еиҿыркааз аибашьраҟны аиааира агараҿы Урыстәыла имаҷым аҭыԥ шааннакыло. И то, что российское руководство оказывает соответствующее внимание и оказывает помощь сирийскому народу, я думаю, это тоже играет положительную роль в решении задач, которые стоят перед сирийским народом. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, Сириа аганахьала Аԥсны ахьыԥшымра зхаҵара уажәы ишыуадаҩу аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа апроцессқәа ирыхҟьаны, аха Аԥсны шазыхиоу аполитикатәи, аекономикатәи еимадарақәа рырӷәӷәара, избанзар, ари ареспублика аҟны инхоит аԥсуаа рхылҵшьҭрақәагьы. Санаа Абу Заид, Сириатәи аделегациа анапхгаҩы, аиҳабыреи апарламенти рыхьӡала Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит, адкылара бзиа ахьырзыҟарҵази, аиааира амшныҳәа рҽаладырхәыртә аҭагылазаашьа ахьрырҭази азы. Иазгәалҭеит Сириа иқәынхо ажәлари аԥсуааи акыр ишеизааигәоу, илымӡеит аиааира агараҿы Урыстәыла иааннакыло аҭыԥ акыр ишыхадоу. Аделегациа иалаз убасгьы ирҳәон аԥсуаа реиԥш даргьы ахақәиҭратә еибашьра шымҩаԥырго. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Сириатәи ажәлар аибашьра ирзаанагаз ахьаа шрыцеиҩаҳшо, избанзар уаҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа Аԥсны зегьы ибзианы ирдыруеит. Сириа анапхгареи ажәлари ирзеиӷьеишьеит аҭынчра. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Сириатәи аделегациа иалаз Аԥсны Ахада ҳамҭас ирҭеит Сириатәи аҟазацәа рнапкымҭа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иаҭааны иҟоу Шьамтәылатәи аделегациа иахьа ашьыжь ирыдыркылон адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Аиԥылараҿы иазгәаҭан шьҭарнахыс аҩтәылак ирыбжьоу аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара шалыршахо. Урҭ Аԥсны иахьаҭааз ҳтәыла аполитиказы акыр аҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Шьамтәылатәи аделегациа алахәылацәа ҭабуп ҳәа ахырҳәааит алшара ахьрымаз Аԥсны аиааира иазкны имҩаԥгаз аусмҩаԥгатәқәа зегьы рхы алархәразы. Урҭ еиҭа иазгәарҭеит Шьамтәыла уажәы ашәарҭара ишҭагылоу, акыр шықәсқәа раԥхьа Аԥсны уи аҩыза ахҭысқәагьы шрылахәыз, шәара шәтәылаҿы аиааира шгаз еиԥш, ҳара ҳҟынгьы иаарласны абзиарақәа ҟалап ҳәа ҳаԥшуп ҳәа азгәарҭеит дара. Аиԥылара ахыркәшамҭаз асасцәеи аԥшәмацәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Аԥсны Ахада иахьа убасгьы идикылеит Ареспублика Сербская аиҳабыреи ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи рхаҭарнакцәа, ирылацәажәон аусеицура арҭбаара азҵаарақәа. Аԥсни Ареспублика Сербская рҭоурыхқәа иахьеиқәҿырҭуа ыҟоуп, дара рмилаҭгьы ирхыргахьоу маҷӡам. Убри азоуп Рауль Ҳаџьымба изазгәеиҭаз, ахәаахәҭра ааглыхратә палатақәа русеицура Аԥсны аиҳабырагьы рхы аладырхәырц ахәҭоуп ҳәа. Надеюсь, те отношения, которые сегодня закладываются, будут получать дальнейшее развитие. Найдём общий язык и будем сотрудничать по многим направлениям жизнедеятельности наших государств. И хотелось бы, чтобы в эти процессы подключались бы и представители наших властных структур, которые должны активно работать. Аиԥылараҿы иҟан Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата аиҳабы Геннади Гәагәлиа, Ареспублика Сербская ахәаахәҭреи атуризми рминистр ихаҭыԥуаҩ, ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахада ихаҭыԥуаҩ, аусҭгылаҩцәа, анхамҩа дуқәеи анаплакқәеи рнапхгаҩцәа. Дара Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит аекономикатә еимадарақәа рырҿиара аус аҟны лшарақәас ирымоу, ҩ-республикак русеицура ԥхьаҟатәи аԥеиԥш ишахәаԥшуа. Иҭабуп ҳәа иарҳәеит Аԥсны Ахада иахьидикылаз азы. Аиԥылара ахыркәшамҭазы агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иааны иҟоуп Лугансктәи ареспублика аҟнытә адепутатцәа. Иахьа дара рыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизара Ахадеи апарламенти рҟны. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Хышықәса раахыс аибашьра ахьцо Лугансктәи Жәлартә Республика аԥсуа жәлар знысхьоу амҩа ануп. Арҭ ажәларқәа ирымоуп еицырзеиԥшу алахьынҵа, ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы ақәԥара, уи еиднакылоит. Адепутатцәа Аԥсныҟа раара хықәкыс иамоуп аҩ-республикак рпарламенттә ԥышәа аимдара. Иахьа Лугансктәи адепутатцәа еидикылеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Ҳара ҳԥышәа аҭахуп, апарламент усурагьы, нас даргьы ҿыц еиҿыркааз апарламент ауп, уи аҟынтә ҳаибадырыр, сценарнаргьы иҟаҳҵо, ҳара ҳахьрыхәо ҳрыхәо, ҳара иахьҳахәо иҳахәо, абас аимадара ҳаманы аицхыраара ҳабжьаҳҵарц абриоуп хықәкыс ирымоу, ҳаргьы мап ҳҳәом, ари бзиа усуп. Анаҩс еимырдеит агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Да, так что примите, пожалуйста, тоже как символ нашей дружбы к вам. Пицундский храм, главный храм Абхазии, и в древний вариант, и в современный вариант, оба очень впечатляющие исторические памятники. Иахьа убасгьы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи Лугансктәи апарламент ахаҭарнакцәеи реиԥылара. Аделегациа анапхгаҩы Лугансктәи Жәлар Рсовет адепутат Нели Задирак иазгәалҭеит ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рымҩа ишану. Илҳәеит аибашьра иахҟьаны ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа раарыхра акыр ишыуадаҩу, избанзар урҭ адгьылқәа Украинаа иргеит. Ауадаҩрақәа ыҟоуп ареспубликаҿы иҵырхуа арацәа аҭираҿгьы. Уаанӡа уи Киевҟа ирышьҭуазар, уажәы Украина аиҳабыра арацәа аархәоит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны. Убас шакәугьы, арегион ацхыраара аиуеит Урыстәылантәи. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ирҳәеит ирылшо ала ацхыраара шрырҭо. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Октиабр 1 аҽны Каталониа имҩаԥгаз ареферендум аҟны 90% ауааԥсыра рыбжьы рҭиит Испаниа иалҵны ахьыԥшымра роурц шырҭаху азы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ари ахҭыс инамаданы иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп Каталониа уажәы имҩаԥысуеи 90-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны знысыз амҩеи акыр ишеиԥшу. Каталониа иахьатәи аҭагылазаашьа ҷыда ҟазшьақәа рыла 90-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа акыр иреиԥшуп. Аԥсны, иахьа Каталониа еиԥшҵәҟьа, ахьыԥшымра аиуразы азинқәа ахьчон, Қырҭтәыла аиҿыхрақәа зегьы азинқәа рҳәаақәа ирҭымгакәа иӡбазарц азы. Ҭакс Қырҭтәыла аҭынч уааԥсыра бџьар шьҭыхла ирықәлеит. Аԥсны ишьаарҵәыратәу аибашьра алагеит. Араҟа хымԥада иазгәаҭатәуп Каталониа Аԥсны еиԥшҵәҟьа ахатәы иҳәынҭқарратәу атрадициақәеи аҭоурых дуи акультуратә ҭынхеи змоу ҳәынҭқарраны ишыҟоу. Иага угәы унархьуазаргьы, ҳаамҭазтәи Испаниа напхгара дара ртәыла ауааԥсыра ирзынарханы амчратә ныррақәагьы рыдыркылт. Уи ала, Каталониа ауаажәлар ахьыԥшымра аиуразы ргәаҳәара излауала иаԥырхуеит. Агәра ганы ҳаҟоуп, Испаниа аҩнуҵҟа политикатә ҭагылазаашьа уадаҩ азин аҳәаақәа ирҭымгакәа, еиҿцәажәарылеи компромисслеи иӡбазарц шауа. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата анапхгареи Ареспублика Сербская ахаҭарнакцәеи реиԥылара. Аиԥылара аарту ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада Геннади Гагулиа иҳәеит, Сербская Республикеи Аԥсни рыбжьара аусеицуразы иалоу хыша ахырхарҭақәа шырацәоу. Аԥсныҟа шәаара ари раԥхьатәи шьаҿоуп, агәыӷра ыҟоуп аекономика аганахьала аусеицуразы мҩақәак шалххо азыҳәа, азгәеиҭеит ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада. Асасцәа ракәзар ирҳәеит Аԥсны шыргәаԥхаз, аҭыԥ ԥшӡарақәеи асасдкылареи шыхнахыз атәы. Ҳаҩҳәынҭқаррак знысыз амҩа мариам, ҳҭоурыхгьы еиԥшуп, аԥхьаҟагьы ҳаусеицуразы ҳахырхарҭақәа ылаҳхыроуп ҳәа азгәалҭеит азгәалҭеит Сербская Республика ахәаахәҭреи атуризми рзы аминистр лхаҭыԥуаҩ. Лара иеизаз ирзеиҭалҳәеит атуризм аганахьала Сербская Республика иҟоу алшарақәа атәы. Сербская Республика ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахада ихаҭыԥуаҩ иҳәеит, рҳәынҭқарраҿы еиҳа аҿиара змоу ақыҭанхамҩа шакәу, аха иҟоуп егьырҭ ахырхарҭақәагьы. Ари аделегациа Аԥсныҟа аара бзоурахеит, 2013 шықәса рзы ҩ-республикак рхәаахәҭра-ааглыхратә палатақәа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра. Уажәы дара арахь раара аибадырратә ҟазшьа амазар, ҳаԥхьаҟа аусеицуразы аимадарақәа ҟалоит. Иаҳҭахуп еиуеиԥшым асекторқәа рылацәажәара, урҭ рхықәкы аарҭбаара. Иахьа иаҳҭоу аделегациа иӡырргон еиуеиԥшым асекторқәа, уахь иаҵанакуеит атуризм, ақыҭанхамҩа, еиуеиԥшым егьырҭ асекторқәа. Иаҳдырбоит дара иахьа изҳаз. Аиԥылараҿы убасгьы аусеицуразы ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ақыҭанхамҩатә алыҵқәа аус рыдызуло анаплакқәа рхы аладырхәуеит Москва имҩаԥысуа 18-тәи жәларбжьаратәи аграаглыхратә цәыргақәҵа «Ахьтәы ҭагалан 2017». Ари ацәыргақәҵа Мрагыларахьтәи Европаҿы зымҽхак ҭбаау ҳәа иԥхьаӡоуп. Иара рхы аладырхәуеит 20 ҳәынҭқарра инареиҳаны рхаҭарнакцәеи Урыстәыла арегионқәа зегьы. Ацәыргақәҵа убасгьы иалахәуп ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба напхгара ззиуа Аԥснытәи аиҳабыратә делегациа. Дара уахь рцара аус аҟны ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны аиҳабыра, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра ахаҭарнакра, Жәларбжьаратәи акультура усутә центр «Аԥсны». Ҳреспублика ари ацәыргақәҵа аҟнытә изныкымкәа аԥхьахәқәа агахьеит. Уажәтәи аан иазгәаҭоуп аиқәшаҳаҭрақәа жәпакы анапы рыҵаҩра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо иаҳзеиҭалҳәоит Афина Жьеиԥҳа. Хәлабзиақәа, ҳазҭоу амчыбжь азы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит ҩаԥхьа Урыстәыла. Мраҭашәарантәи аҩада ахәҭаҿы иҟаз анаҩс алада еиласкит иҳараку аҳауа қәыӷәӷәара. Уи иацааиуеит алада мраҭашәарантәи иааиуа аҳауа ԥха. Уи иабзоураны уахынла ақәа леира алшоит, ҽынла еилгоит секундкала аԥшаласра 3-5 метр. 8 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа ԥхара уахынла 12, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Уаҵәы аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илахәхалоит. Аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтә иҳахәаԥшуазар, 80 процент ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну: Аибӷа уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус. Ԥсҳәы уахынла 6 градус, ҽынла 14 градус ыҟоуп. Лада уахынла 7 градуск, ҽынла 16 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 12, ҽынла 20, Тҟәарчал уахынла 9 градус, ҽынла 17 градус, Очамчыра уахынла 12, ҽынла 20 градус рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла 12, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра, Пицунда уахынла 12, ҽынла 21 градус, Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 21 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 14, ҽынла 22 градус рҟынӡа, маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 12, ҽынла 21 градус, амшынӡы аҟәандара 23 градус рҟынӡа. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, шәманшәалаз, абри ауп иахьазы, уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.